khajani bairok phati singtini sabat chalongkha kaisa kerongse abono tui wansuklayano sabat chalno tui tini kwbangma diari phatrarok mera khongnirok belai kheno borokno lama kororoi tongo tamni hinba borok sabat chalno khlanya nangsugo sabat chal khlayake mathangjak sugya sonibaro girjama khlaisuknai hini samanirok kwbangma jaga signugo phia bible sao sabat chalongkha kaisa kerongse te o kerong abo khlaijak sukha Jisu Kristo kruso khasijakman bisingti o kerong paisukha hini samani singnugo sijak tongo mathai 12 ni 1 2 abuni ulo sabat chalo Jisu gombulung kachartui himi thangmani bini sagirok o khujagui gombutang seri chana senglaikha pharisairok abono nugui Jisu no hai hini saka naidi nini sagirok sabat chalo abohai khlaimani abosini kerongno sabaima klayo hini oro srai srai ke samani tongo sabat chalo abahai khlaimani abo sini kerongno sabema klayo sabaima klayo hini samani oro bible srai srai ke sijak tongo pharike khajan bairok sabat chalongkha kaisa kerongse abo bible sakkirio hinke o kerong abo Jisu Kristoni krosok khasijama bisingti Jisu Kristo theiman bisingti abo paisukha sing abo bible nugo phari sing kaisa kaisa ke bible batang seri wansuklayano Galatia 5 ni sairo singnai leno noroni bere kerong rakhogui kaitorbai kaham hini romjangna nainarok norok khistro baise norok Kristo baise kaglayo norok kaituni khairok mase kepleo hini oro belaikino kirima singsa kok sajak tongo singje pro kerong no rakhogui tongnani hini wansuklayo kerongse khlainya hini wansuklayo apurke sing Jisu Kristo bai kaglai hini sau te kaituni khairok mase kepleo hini sau norok saimano kaituni khairok ma keple kha hinkele mathangjakmani belaikano tugui thangnai mathangjaigese ongnaita Galatia 2 ni 21 singnai lefinai kaituni khairok mano ang noida tomungno khoroksasuk kerongni bisingtui kaitorbai kaham hinui romjakhe Kristo hainose thikana hinui oro bible srai srai ke sau Jisu Kristo thimani magana ongui thangu hinui sau jodi sing kerongno no rakhongnani nangui tongkhanglai abon bagai khajana bairok sing srai srai yongdi kerong abo complete ongkha abo fulfill ongkha Jisu Kristo ni bisingtui khe singte bonailai Kolosai 2 ni 14 sini mongui suinarik mani lakaino botani rikha khlaitai hini kerong tongmani abono bo tani rikha bo abono kruso kanta boi khibui ri sukha hini oro bible srai srai ke sijak tongo kerong abo Jisu Kristo sini bagi tani ri paikha kruso khibui ri sukpaikha hini oro sijak tongo hinke singtam nei okal group rok bai kemeng jagai tongnai tamni borok bai femrok jagai tongnai sing sisukna nango bible srai srai ke sawo je kerong abo Jisu Kristo complete khlaikya singtai khlanya nanglia sing tabuk poito khlaima bisingtise sing mathangjak sugo kerong khlaima bagiya kerong rakhuma bagiya Galatia 3:13 sijak tongo tamokhe Kristo bosak baithang sraimong nangui kerongni sraimongni yakni singno phiokha hini sawro kerongni sraimongni yakni sino phiokha sing kerongni yakni yoksukha sinotei kerong bai mazra beri malia taniba sing Jisu Kristo ni thui bai susajakha Jisu Kristo ni thui bai sing kholobjakha sing phiokjak sukha Rom 10 ni chairo singnugo poito khlainai jotono kaitor bai kaham hinui romjakna tuikhe Kristo kerong no samung nangya khlai rifaikya hini sauro kerong tei samung nanglia oro bible srai srai ke sijak tongo Galatia 4 ni chairo sijak tongo tamokhe jora phaisokha hinke kaitor bini sajlano rohorkha bo boroni ogo asai phaikhe hake sing kaitini basa ongui manna tuikhe kerongni yago tongnai rokno phiokna bagui bo judai kerong rakhogui phaikhe ni sau Jisu Kristo sini bagui kerong rakhoka sini ongui kerong rakhoka aboni bagui bo sao kruso je pro khasijak pro paisuka hini sao Rom 6 ni 14 singnugo sumsok noroni bisingo keplai tangthun norok kerongni yago tongya khairok ma gnang kaituni yago se tongo hunui oro kaitor srai srai ke sawo phala kathani bisingti tini onorok wansukdi norok keroni yago de tongnai na kaituni khairok mani yago tini o madar godok kabang ma tini o mera khongnai rok kabang ma tini phai tongo lama koror nai rok tini kabang ma jagao
sabat chal kerong khlanya nango hini sanai rokno norok sadi je sing tinio kerong ni yago tongya sing tinio khairokma ganang kaitoni yago se tongo hwnoi norok saiman chukdi Galatia 3 22 singnai lephinai tamokhe Jisu Kristo no poito khlaima bisingtui runa hwnoi kok rimani abono poito khlaine rokno reui manna tüikhe bebak sangsar sumsuni yago klaijakhini elembak sajakha haifano poito khlaina jora ongya sini o poito khlaijaknai no phunukjagya sak kerong signo alongo habnai rok haikhe sobui tonkha hini oro srai ke sao je kerong khlai tongnai rok borok jelo sobjangma haise alongo sobui tonjakma haise phia sing tinio Jisu Kristo sao sing phiukjak suka hini sao sini joto khlaitai tongmana o paisuka hini sao sing tinio poito khlaima bai mathangjago abono norok saimon chukdi aboni bagai norok khanangoi kaitono suridi kaitono hambaridi tinio sing bepa kerong rok rakhoklai tongmani haipano sing khlaina nanglia sini Prabhu sini bai khlairikha sing bono sande salo thangi surna sura sing selalayo hambairina sing selalayo surinan selalayo bisikse sing nathangkha bisikse sing buto angkha tinio kisa kok naituklayo o buini kok khana kankeno diari phatra marsia phatra kok rok khana kanken sing teijago phia sini Prabhu sini bagi joto khlai paikani sao noro poito khlaidi poito khlaima bai kaitono biswas khlai dongdi kaitoni samungo kaitoni sakirnani bagai sakthardi abose sing tinio kaitono hambari thai phari ang poito khlayo norok kerongni yago kurui tei masia phataroni kok bai norok buljagi tonglakhini kaitor norokno phala gathar bai subathun amen